Omogaso Ogetembe TV naki ekionga ki'omwamo gusii kwegena kwane nogendete kwegokia gwetera emeroberio eyio yabeire kekogochera ase embeo ase chinsa chia bono na kwariganirie ase emesa y'amang'ana amaya erinde tonyare korigereria nararia ayio abeire kagwateka chingongo ao ao chi'ense ime na isiko ya gusii na abange abasani chikambi chinsemo ao ao Amang'ana ayio buna abeire kagwateka amarieta nenchili Kerubo, oria okwenekia buna eriogi, ne chibicha ngogochira chire ase enchera y'oboikeranu, na omosubati Abigail Nyanchama boigo oyio ore ase ensemo y'ebimanyererio, Wilson Makori. B'ogwancha nigo bono baboorigwe gosiira chisukuru erio gokonya abaorokigwa ase chinsemo chi'esemi. Bakoragwa gose bagokwana ase esukuru y'abaiseke ya Marani nigo oyore omoonchoreria boigo oyio Siasa Rogers Muturi ase egetire abanto erio gokonya abaorokigwa gokoria buya. Kagokwana ase esukuru ya Marani omwalimu omonene oyio Jerusha Gethsemane esukuru nigo akoria buya ase amatemo aria amanene a KCSE. Ere ribaga eri koakera abalimu baito mbuya mono egasi bakorete ekarenta erisari engiya. Namache gosoma erisari eri ng'a more ang'e na more namba inye gose isano ase eka sub county engima. Mogoakera mbuya mono. Waambie Marani PHE Girls is the school to go, si ndio? Na mimi starting from now going forward nimeulizia, nimeambiwa mnakulanga breakfast kwa shule, si ndio? From time to time I personally will be coming with breakfast, tunakaa na nyinyi tunakula. So asante sana. Ase dormitory, abana babwate ebitanda bire ebike mono, abande bakoruta chimattress inse botuko barara, mambia babibeka borere igoro. Rende edorm eyio eyere congested because etobwate edorm eyemo yoka, omorero tokororera ekero electricity yachire, nigo tokoba egesunte ime. Can we compete? Ntonyare ko compete na abanto ekero tokorara saa mbiri, saa moja? Lastly, ntobwate eshida ya go photocopy ama Photocopier machine eyio etari engiya, ebwate eshida, yagoretwe kare kare kare, bono yabeire overused. Bono ne rituko ria kabere ase omo women representative bwe county ya Kisii omosike Doris Donya, Rero esukuru y'abamura ya koenana chisatifikeeti gochia ase baria barenge kwebundisa gose barenge gokora egasi y'obobundi. Learn as much as possible, ask questions and I'm sure by the end of today you will be a better person. Hata mimi ni architect. Nimesoma miaka Ikipatikana ni gharama, si ndio? So tunaomba Mungu, one of the lessons we will learn is Chiria chi'obobundi gose TVET nigo rituko ria rero chiaba chigosiekwa ase ecounty eria ya Migori esauri gose nese engencho chiterigeti neserekari. Gokwana nomonyakerogo gose oyotenenerete omoroberi oyio TVET Samuel Lang'at nigo atebire buna chisukuru echio nchigenderere gosiekwa goika abanyene besukuru eyio Babwatirie gose babwekire egetambokero kebwenerete. On behalf of the board to enforce that section of the law and Cambridge Universal College has been closed until the management complies with the law. It has come to our attention that our school is not registered with the TVETs, under the TVETs. So we might experience temporary closure as per now. Inauma, tumepoteza pesa, tumepoteza wakati. Pia tuko na vitu vingi huko nje vya kufanya. Sasa si wenyewe tumechukua muda wetu, tumekuja hapa ili tusome, ili ndio si pia hapo nje tuwe watu wakubwa hapo nje wa kuongoza taifa hili. Ila sasa Sijui niseme ni bahati mbaya ama ni nini, lakini hii si bahati mbaya. Hii ni, hii ni Nekero eng'ana y'okononerigwa kw'abasubati gose gender based violence egendete koreta riberera ime na isiko y'ense ya Kenya, nigo bono ebiombe ao biaba bikoumerana nogosegeta eserekari eria y'ecounty na eserekari enene gocha Eyio eranyare gokonya gosiria okonenerigwa okwo kw'abasubati. The different forums and networks that you have, see yourselves as ambassadors communicating on these lessons learned. These three counties, like somebody said, should stand out in terms of having results. We need to see that impact so that we know that the investment we've done in training, sensitizing people should show in those statistics in terms of, in the end, end gender-based violence. We are determined to bring all this to an end, and we are sending a warning to the perpetrators that these offenses will not go unpunished. You cannot hide. The hand of the government is quite long, very effective, and we are going to catch up with you. Ya gender. Hii program lazima iendelee. Tuone vipi wale 600 wametrain wataongezeka wengine wawe 1000 waende kaunti nzima. Kaunti yetu kubwa sana, sub county saba, constituency saba. Kuna vitu vinaendelea, si tunakemea kabisa. Nekero bono omorai bw'ense omosike William Ruto agenderete netaro yaye ase ensemo eria ya Western, nigo aakeire omorai gose Raila Amolo Odinga ekoko ase ekerogo keria kia AUC na koboria abakenya komobwatesia ase obong'ang'ani bw'ekerogo ekio kia AUC. Tuko na nafasi ya kipekee kama watu wa Kenya ya kuungana na kushirikiana ndio tuweze kusukuma na bidii maendeleo ya taifa letu la Kenya bila ya kujali nani ni wa chama gani, nani ni wa kabila gani, nani ni wa dini gani. Mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Busia, we have a golden opportunity as the people of Kenya to work together from all political formations, from all political persuasions, all religions and all ethnicities, together working for the prosperity of our nation. Let us not squander this opportunity. Mi nawauliza jameni, tumesema hivi, tuungane sisi wote, na mimi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, inaitwa broad based government. Mi nauliza nyinyi watu wa Busia, mnataka tuungane ama tutengane? Tushirikiane ama tufanye aje? Tuungane, tushirikiane bila ya kujali nani ni wa chama gani, bila ya kujali nani wa dini gani, bila ya kujali nani ni wa kabila gani. Hebu nione wale wanasema tuungane, jameni, tuungane, si ndio? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Sikizeni, si mimi nilishindana na Raila Odinga? Nani sasa ndio ana support Raila Odinga kwenda AU nambari moja? Kwa sababu Raila Odinga mbali na mashindano ni Mkenya mwenzangu na ni mtu ambaye tunamheshimu kama kiongozi, na nafasi imepatikana kule AU. Wewe hujatafuta. Kuna mtu ametafuta nafasi ya kwenda AU? Ni Raila Odinga ametafuta. Sisi wote wa Kenya tumuunge mkono kama Mkenya mwenzetu, kwa sababu akishinda hiyo kiti atatumikia Afrika, na sisi kama Wakenya tutajivunia ya kwamba mmoja wetu Omwanchi omorige chinsa isano na ibere no togogekorera abwo ase ayande na amange nochikonyanyora chikoraga chinsa ikomi kwarenge na inche Julie Kerubo orioneke buna eriogi ne chibicha nchia goikera ase enchera ya obwekerano na Abigail Nyanchama boigo yorenge ase ensemo y'ebimanyererio Wilson Makori.